Arriban a tropas pitzinnos e pitzinnas a sa crèsia de Santu Dumìniche Savio pro li dare s'ùrtimu saludu a Patrick e a Ethan e pro intèndere aturdios sa missa nada dae su pìscamu de Nùgoro Mussennor Antonello Mura. Sa prèica sua cumintzat ammentende sa morte tràgica de sos duos pitzinnos in die nota e su dolore malu a bajulare de sas famìlias issoro presentes in cussa crèsia prena 'e isticcu. Lis nat chi non si depen intender solos. E non los an lassados solos. Pro acumpanzare a Ethan e a Patrick sun acudidos dae totu sas biddas a fùrriu. Un'abratzu coriale in sinzu de solidariedade e amistade a duas famìlias chi, prima die de aprile, an bidu morindesicche chin sos fizos isperas e bisos. Patrick e Ethan, at nau su pìscamu in sa prèica, azes coladu sos ùrtimos mamentos de sa vida brosta cuntentos, chin sa curiosidade de fagher balentia, de bos ponner a sa prova, fintzas a cussu mamentu chi nemos si podiat isetare, arribbadu a s'ispessada. E oje, pro li dare s'ùrtimu saludu, sos cumpanzos de iscola, sos amicos, sos cumpanzos de s'iscuadra de pallacanestro, an postu a bolare una nue de palloncinos biancos, e chin issos su risu e sas atziones pro lis fàghere intèndere chi an a èssere semper vivos in su coro issoro. A pustis chi pro sas eletziones regionales su centrudestra est abarradu a còdia rispetu a sa coalitzione chi at bintu, pro faeddare de sas candidaduras a sìndicu de Casteddu, Tàtari e S'Alighera at zai cumintzadu a traballare e sa chida colada at convocadu un'addòbiu in sa sede de Fratelli d'Italia in Aristanis. Su chi pariat un'addòbiu in famìllia però in barantot'oras s'est mudadu in unu badalocu. Sos sardistas no an apretziadu s'issèperu, martis, de Alessandra Zedda a sìndicu de Casteddu, in cuota Lega, proposta de sos riformadores, e difatis at an detzisu de si ch'essire dae sa coalitzione e de candidare a Gianni Chessa, chi at a cùrrere a sìndicu contra a Alessandra Zedda e a s'abocadu Giuseppe Farris chi si presentat chin una lista cìvica. Problemas in Tàtari puru, ube su retore de s'Ateneu turritanu Gavino Mariotti at a deper fàghere sos contos chin Nicola Lucchi, erede de Nanni Campus chi est su sìndicu in càrriga, chi at detzisu de non si torrare a candidare, Nicola Lucchi apogiadu dae Antonello Peru e dae Sardegna al Centro 2020. In sa sala consiliare de su Comune de Cuartu an fatu un'addòbiu pùblicu chin sa citadinàntzia e sos operadores de su setore pro presentare su pianu de impreu de sos litorales nou. Sa punna fit de dare una beste nova a sos bintisete chilòmetros de litorale cuartesu, balorizende sos aspetos turìsticos ambientales pro amparare sa flora e sa fàuna presentes in s'àrea cuartesa, chin prus servìtzios pro tzitadinos e turistas ma mescamente pro sos operadores de su setore de sas atividades balneares. Sos tècnicos ingarrigados an ispricadu sos aspetos de importu de su pianu pro permìtere a totus de partecipare ativamente a totu su protzedimentu e poder peri presentare propostas e osservatziones iscritas in su rispetu de sos tempos e de sas maneras prevìdias. Sunu medas sos interventos de manutentzione pianificados dae s'amministratzione comunale de Tàtari chi an a interessare unas cantas istruturas isportivas de sa tzitade. S'assessora comunale a s'isport, Rosanna Arru, at sutalineadu chi sunu e an a diventare locos dedicados a sas atividades isportivas pro pitzinnos e mannos, chi an a adatare a sos bisonzos mudados pro mèdiu de recùperos istruturales de impreu o traballos fatos a nou. Gràssias a duos milliones de euro, duos interventos an a interessare campos de fùbalu e palestras, investimentos de importu pro s'amministratzione chi cheret dare oportunidades novas a sos sòtzios de su territòriu. Sa Funtana de Trevi, su Colosseo, Prata Santu Marcu, sa Basìlica de Sacàrgia, Gigi Riva, su mundu de Star Wars e de Su Sennore de sos Aneddos sun unas cantas òperas fatas dae duos gènios de sa creatividade, Maurizio Lampis e Gianluigi Cornaglia, chi s'acatan in su Museu de su Matoneddu Karalir Brik, s'ùnica mustra in Sardigna totu dedicada a sos Lego, sos matoneddos daneses, inaugurada oje in s'ex cumbentu de sos Capucinos in Cuartu. Est una mustra bandulera pro fagher connòschere a totus unu mundu chi ponet paris lògica, manualidade, fantasia e passèntzia manna, una faina chi interessat mannos e minores chi no est petzi jocu o passione. A ponner paris belle otantamiza matoneddos pro fagher su Duomo de Trani o bintimiza e chimbichentos Lego pro sa funtana de Trevi cheret narrer peri a iscopèrrere sos monumentos prus bellos e ispantosos de Sardigna e de Itàlia.